Hamjakma ba hamjakhata phiaba abono odek modek singnani kirigui tongo. Yago friendship ni ben kanai balance time deno wait khai tongo. Nung jotono saimanai tongna nung ano siniya borok diba dol hinai si tongo hunke ano angnini haksalni borok diba salayu jotono hamjaka hunke sai rina nango hunai phiaba hamjakma nini best friend no hamjagui thanga hunke aforo tamo khainai kiri una sai rekhaibo je friend tongmada gurui wngthangno phiaba omobo kaisa kokno hamjakma feelings phai paikhaibo bobai friends wngui tongnani musungya amtui khaimang kiriui angbono tabubo sarakyaku kok samao ani hamjakma tongo bini bagui phiaba bo o kokno notice khaliya joto atomsa wngui thangka saimaliya bwkhano da dusri sinai mokolno bono joto kokno sairiu phiaba a kokno simingsi sarakya wngui tongo o kokno khnaui bo amtui de wansukno hinai SB Nono ang amtui wansukmaya hinai love you as a friend khnaui ang tongui maliya jung logi kaisa tangui wngmaliya ang joto jagao si nini logi tongo hunke ang bono sai rina nangmani khangadi ang nono hamjagui tongkha hinai phiaba ani bwkhani kokno khnaregui bono bini bwkhano swainani musungya mokol bai barbar phunuk khabono ani hamjakma phiaba bo o kokno notice khaliya buini khugo khnato ani kok abo ang musungya ang kobor bono saui rirakya hamjakma ba hamjakhata phiaba abono odek modek singnani kiriui tongo yago friendship ni ben kanai balance time deno wait khai tongo kirima to joto nino tongo kebo yakarui da kalangno mokolni bwskango je wansukma swbaijaktui da wngthangno phiaba kaisa kok muito narwngdi imu sono tongui hamjakma o kobor tangdi angbo abono swrwngkha bwkha baithangthu phiaba dolta baithu hinai amtui hinai kirimang ang tabubo bono sanani saitokliya kokgo ani hamjakma tongmani phiaba bo o kokno notice khaliya